A ide, trzni, odi malo rikvec. Dobro, jesi ga malo, vrni se opet rikvec. A Zdenka bi to navrlo. Znaš kaj je, zato kaj ga u kosa ulećeš, kad bi ga prema sim... Kaj ti ide to? Sad tako hoćeš popravi se pa ga povleci više tam. I travari. Ja. Čekaj, otkopčilo se. Još malo. Može? Dobro, Lenčino. Lekaj mali šprezo. To je posel. Ajde, Lenčino. Ne? Ja, veze. Možda tako sad lagano, da priješ još mrvicu naprijed i onda lagano... Znaš, s laganim gasom da ideš cijelo vrijeme. A malo ih je trznio, ali ne. Ali jednega samo svijedan. E, da. Čekaj. A okrenuo sam skroz ovo. Evo ga, skroz je, ali... Možda mu je teško, pa zato šlajsa unutra na... Da. Ali trzne ga, vidiš, malo. Dobro, još kad bi tak dva puti, dobro je. Da, trebamo gasa. Mala beba. Nisam snimio kak šlajsa, evo te. Dobra, Lenčina, ode rikvec.